Mersi. Bonzour tou manm onorab pou enn nouvo lasemenn e bonzour nou lodians odeor. Pou koumanse, alokazion Lazourne Internasional Madam, Chairperson group Madam dan Lasanble pou lir enn mesaz pou Lasanble e pou nou piblik. Onorab Esparon. Bonzour tou koleg manm onorab. Mersi Mister Speaker pou donn mwa laparol lor non kokis bann madam parlmanter alokazion Lazourne Internasional bann Madam kouma Chairperson, pou mwa dabor swet tou madam dan Sesel enn bon lafet, spesialman nou bann manm Lasanble madam e tou lezot madam ki travay isi kot nou Lasanble. Mister Speaker, si lemonn inn war li neseser pou dedie sa lazourne spesial pou onor nou bann madam sak lane, se pou rekonet sa rol tre inportan e onore ki nou kouma madam nou ena dan lasosiete. Isi Sesel, sak lane, nou osi kouma enn nasion, nou pa mank sa lokazion pou dir mersi e rekonet zefor e kontribision ki madam i fer dan diferan domenn dan sosiete. E pou osi onor sa rol ki zot pe zwe dan lafami, dan kominote, dan bann groupman relizie e dan nou pei an zeneral. Mister Speaker, sa zour le 8 Mars, li osi mark enn letap dan sa lalit ki nou bann madam pe anmene atraver lemonn pou rod zot drwa e selebre zot lakonplisman dan sertin pei kot zot inn reisi ena sa legalite ant fam ek zom. Li osi bon note ki an 2011, lemonn ti selebre 100 an dan sa lalit, depi ler bann madam an Almagn, Lotris, Denmark ek Switzerland ti ralie, demonstre piblikman an 1911 pou rod zot drwa, kot zot ti lans enn kanpagn pou aboli diskriminasion. Sa bann madam ti reklam zot drwa pou travay, drwa pou vote e osi drwa pou gagn bann pozision politik ki ti'n gagn siprime e kot zis zom ti pe benefisie. E depi sa, lezot madam dan parti lemonn, inkli Sesel, inn osi zwenn dan sa lalit. An 1995, dan katriem konferans mondial pou bann madam an Beijing, bann aktivis madam ti fer enn deklarasion e met azour enn platform pou aksion pou akseler sa prosesis e kre loportinite pou fer sa sanzman radikal pou benefisie bann madam dan bann domenn parey lasante, ledikasion, lalit kont lapovrete, lalit kont violans e konfli e lezot. E depi sa, dan boukou pei, sosiete sivil inn adopte sa bann diferan program pou ogmant konsiantizasion e adres sa bann konsern, kot zot inn fer sanzman pou kre lespas pou lemansipasion bann fam e donn zot plis lotorite. Mister Speaker, mo rekonet malgre ki prosesis i dousman dan sertin pei, me mo konvinki ki i pa inposib akoz li ena boukou pei ki pe reisi dan sa lalit. Ozordi, boukou lorganizasion ki Sesel i afilie avek, i exize ki madam i gagn met dan bann pozision politik kle e ena enn swa egal ler nou swazir bann reprezantan. E depi ki Sesel inn sign sa protokol pou eliminn tou diskriminasion kont bann madam, boukou zefor inn gagn fer pou adres bann tel disparite. E titapti, madam pe bien gagn reprezante dan bann pozision kle dan pei, ki swa lo nivo minis, PS, CEO, e osi dan bann lindistri ki gagn domine par zom, parey dan domenn lapes e lamarinn. Me mo kapav dir ki reprezantasion madam lo nivo Lasanble i ankor pa ase. E mo santi ki nou ti'n kapav fer pli bien pou ankouraz plis madam pou partisip dan politik son pei. E ki bann parti politik i donn zot plis lankourazman neseser pou zot reisi. Li inportan ki nou kontign edik nou sosiete lor diferan laspe ki pou ede met enn lafin ek diskriminasion, kot i akseler demars e met azour lazanda Nasion Zini, pou ki ena sa transformasion total kot lemonn ava ariv lor sa 50 poursan reprezantasion fam lor tou nivo disi 2030, sa ki gagn konsidere kouma gender equality. Mr Speaker, ozordi nou war kot ena boukou ideolozi, kiltir oubien prinsip ansien ki vinn baryer e met retar bann madam dan zot devlopman. Kot sertin larelizion ek kiltir i tant pou donn preferans bann garson e li sa zanfan fi i mank boukou loportinite pou avans devan. Nou bezin vinn realistik e modern dan fason panse san ofans kiltir oubien relizion. Akoz se sa bann mem ideolozi e prinsip ki kontribie pou abiz drwa fondamantal proklame par Nasion Zini lor Deklarasion Drwa Imin, e osi protokol pou eliminn tou form diskriminasion kont bann madam e fi ki osi inkli labi. E Sesel inn sign sa konvansion depi le 5 Me 1992. Ozordi, Mr Speaker, sosiete i rekonet ki fam se noumem sa mama, sa ser, sa tantinn, sa granmama, sa nies, sa kouzinn, sa belser. E sa responsabilite ki gagn met dan nou lame i enn tre inportan. Lanatir donn nou sa rol pou donn nesans e osi pou nouri e fer grandi nou zanfan. Se sa ki donn nou sa nurturing role dan lasosiete, enn don ki zis fam ki ena. Sa rol i pa enn ki nou kapav pran alalezer. Letan nou deside kouma enn madam pou pran sa rol mama, nou bezin fer li avek tou sa preparasion e an plin konesans, an prenan kont tou responsabilite ki vinn avek. Ozordi, mo remersie e salie zefor tou bann madam ki'nn debout for akote zot mari pou promouvwar enn fami solid. Demem, mo remersie, salie zefor bann madam ki travay dir pou reinkilke sa bon valer e transform nou sosiete dan enn ki meyer. Mo remersie, salie ou sa madam ki sa vre role model pou lezot madam, kot ou'nn demontre sa vre valer fam Seselwa dan tou son splander. Egalman, mo remersie e salie ou zefor, ou sa madam brav ki dan sa letan difisil, kot sa pandemik inn tap nou, ou'nn debout solid pou fer debout zwenn kot lakour e ou'nn konn balans ou priyorite. Ou enn lexanp pou lezot e sosiete kapav kont lor ou kouma enn so pilie pou fer li avans devan. Mr Speaker, sa lannen, Lazourne Internasional bann Madam pe gagn selebre anba tem Fam fas a defi dan enn mond Covid. Lalit pou drwa e egalite ant zom ek fam i enn ki kontiniel. E Lazourne bann Madam i toultan enn lokazion ki fer nou regarde ki progre sosiete inn fer dan sa direksion e selebre okenn lakonplisman dan sa domenn. E sa lannen, Covid inn fer nou rat lokazion pou enn selebrasion. Me pa sa ki pou fer nou bes lebra, lalit i kontigne. Pou bann madam ki pe soufer ek sa fame kanser, kouraz dan sa lalit e nou priye ki zot regagn zot lasante. Pou bann travayer lasante kot mazorite madam, mersi pou sa zefor extra ki ou pe donnen pou sov lavi. Avek sa lalwa kont violans domestik ki ti gagn signe an Zin lannen pase, inn fer nou bouz enn pa an avan. E si i gagn inplimante dan son totalite, bann madam ava gagn maximum proteksion. Sa i levidans ki sosiete i pare pou donn zot bann madam ki pe gagn abize tou proteksion kont okenn form labi e siport zot dan tou demars pou fer zot aret gagn abize. Mo ofer mo lame a ou sa fam ki pe trimouse, me ki pe rankontre enn kantite defi. Ou pa tousel, pa dezespere. Mo remersie bann madam aze. Zot kontribision anver nou sosiete i devret gagn valorize e nou remersie zot enormeman. Sosiete i devret garanti ki zot bann zour i pas dan konfor e dan lape. Mo swe se ki zot kontigne ena sa zwa de viv malgre zot laz i avanse. Pou tou bann zenn fi ki pe pran sa premie pa dan lavi adilt, pa zame kanmi pou demann konsey, pou aprann avek sa ki ena konesans. Explor tou posibilite ki zot potansiel i ofer e pa les loportinite pou avans pli devan sap zot. Pou ou sa zom ki pe kontign abiz sa fam, kalkil de fwa avan ou fer aksion. Sosiete i kapav ed ou sanze. Avans devan e vinn rod led. E pou ou sa fam ki pe abiz sa zom, kalkile, de mal pa fer enn bien. Ou osi ou kapav sanze, avans devan e vinn ede dan sa lalit. Mr Speaker, mo pou terminn mo mesaz avek enn sitasion kot Anna Eleanor Roosevelt, madam 32em prezidan Lamerik, dan bann lane 1980 ti dir, mo site, "En fam li parey en tea bag, ou pa kapav dir ki kantite for li for ziska ler ou met li dan delo bwi." Fin sitasion. Se zot bann fam for ki sa lafors ki nou bizin pou transform sa sosiete. Se zot ki leker sa nasion Seselwa. Mo konvinki ki zot lafors li kapav amenn sanzman pozitif pou nou sosiete. Annou mars latet anler avek tou lafierte e dan tou limilite pou sa ki nou ete. Fam Seselwa, annou pa zame les lebra tonbe. Bonn fet Lazourne Internasional bann Madam zot tou. Mersi, Mr Speaker. Mersi. Mersi, Onorab. Onorab Leader Lopozision, mo donn ou loportinite azout enn ti mesaz, silvouple. Mersi, Mr Speaker. Bonzour, Mr Speaker. Bonzour tou koleg onorab e bonzour tou dimoun ki alekout. En bonzour spesial pou tou bann madam Seselwa isi e tou madam dan lemonn. E osi en bonzour tre salere pou mo bann koleg madam isi dan Lasanble. Mr Speaker, si ena keksoz ki defini nou koman en nasion, se nou karakter e nou rezilians pou konpran sitiasion ler li pe sanze. Enn bann pli gran sanzman ki'n arive dan nou sosiete pandan sa bann dernie deseni, se lefe ki bann madam inn koumans vwar zot plas parmi zom dan nou sosiete. E bann madam pe fer boukou progre par lefe ki zot pe montre ki zot ena kapasite pou vinn bann leaders dan nou sosiete e osi transform lafason ki nou sosiete kontign azir. Mr Speaker, bann tem ki'n gagn servi sa lannen, i ena de tem ki monn kapav fer resers. Rezon akoz monn fer enpe resers lor sa de tem, Mr Speaker, se akoz enn, sa enn ki sorti kot Nasion Zini, i koz lor rezilians pandan letan COVID-19. E lot i koz lor bann madam toultan debout e pare pou challenge bann sitiasion, pou met o defi bann sitiasion. Mr Speaker, koman en sosiete nou bizin aksepte en keksoz. E la mo pou servi en keksoz ki baze lor en, si oule, lor en pwennvi personel. Mr Speaker, mwa mo pa'nn gagn sans grandi avek mo mama. A enn tre zenn az, mo mama inn kit mwa. Me sa ki mo vwar souvandfwa, se ki mo vwar boukou dimoun i take for granted lefe ki zot ena zot mama akote zot. Lefe ki zot ena en fam ki pe siport zot, en mama ki leve bomatin ki fer enn tas dite pou ou, en mama kot ou kapav al konplent ler ou ena problem, en mama ki la pou dir, "Be ler ou gagn problem, mo boy, ou kapav vinn kot mwa." E mo krwar sa enn keksoz ki devret definir karakter nou sosiete dan lesans ki nou bizin konpran e apresie e valoriz kontribision ki nou bann mama, ki nou bann fam i fer dan nou sosiete. Mr Speaker, ozordi mo en papa de zanfan e mo ti a kontan zot grandi dan en sosiete kot bann madam, zot kontribision i kontign gagn valorize. E ki sak loportinite ki zot gagne, zot pa gagn li akoz zot bann madam, me zot gagn li akoz zot bann egal, dan en sosiete egal, kot tou dimoun i ena mem loportinite e mem sans pou avanse. Mr Speaker, i kler ki pandan sa letan COVID-19, nou'nn war kontribision nou bann madam, sirtou nou bann ners, nou bann profesionel lasante, inn fer tou pou asire, pou sey protez nou popilasion. Ozordi, se avek gran lafierte ki mo swet tou madam enn tre bonn fet. Mo garanti zot ki mo pou kontign siport tou lakoz bann madam e mo demann nou Lasanble pou reste ferm lor enn konviksion ki tou sa ki nou kapav fer pou fer nou sosiete vinn pli rezilian, vinn pli konpran e pli sansib a linportans kontign donn lepanouisman bann madam dan nou sosiete, nou devret fer li. E an terminan, Mr Speaker, dan mo bref mesaz, mo le osi lans enn mesaz avek nou bann zenn fi ki pe grandi. Pran letan pou zot aprann, sezi bann loportinite, pa tay deryer bann keksoz ki fasil, e toultan rod tou loportinite pou zot kapav fer pli bien, e pran linspirasion from bann ki zot inn war dan sosiete inn avanse, inn kapav devlope. Mersi, Mr Speaker. Mersi. Mersi, Onorab. Lor lapar Lasanble, mwa koman Speaker, mo ava azout enn mo lapresiasion e solidarite avek tou madam dan nou nasion, dan nou sosiete. Me si nou bizin nom sertin group, ena premie, nou bann manm onorab madam, ki'nn ariv dan politik avek boukou defi e boukou difikilte, me kanmem pe fer zot kontribision an plin akote bann zom dan Lasanble. Ena bann madam dan nou sekretarya ki akonpagn nou dan nou louvraz toulezour, Kanmem, piblik pa war zot bien, zot la, e se zot ki ed nou fer fonksione sa Lasanble. E dan lasosiete, tou madam, sirtou lafors travay madam dan nou pei, ki'nn fer nou pei avanse e fer sa progre ki inn fer ozordi. Me osi, biensir, lafors madam dan lasosiete ki vinn koman enn lareg ki tenir nou drwat, annord. Alor, pou tou madam, mo pou exprim enn mo kouraz e pozitivite pou zot kontigne dan ninport ki lokipasion oubien profesion oubien langazman ki zot ena, e pou rod nouvo loportinite pou fer avanse drwa e privilez bann madam e ki nou lasosiete zom i a aport zot sipor e zot solidarite anver zot langazman. Mersi boukou. Avek sa, mo pran enn size matter of privilege ki Leader Lopozision inn met a mo latansion. Onorab Pillay, mo ava invit ou fer enn statement bref, konkret, vit, lor sa size ki ou'nn met devan mwa, pou nou met tou nou bann manm okouran lor kwa nou pe koze. Onorab Pillay. Mersi, mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, mo ti krwar nou pou pran li enn akor avek Order 25(2), me si ou le pran li bomatin la, mo napa problem. Mr Speaker, mo matter of privilege se an relasion avek Order 40 e lartik 93(1)(b) nou Konstitision. I relie avek lefe ki pandan sesion kestion ki nou ti gannyen avek Vis Prezidan lor Departman Linformasion, Vis Prezidan ti donn nou sertin larepons vizavi bann travayer ki travay dan sa departman. E baze lor bann larepons ki nou ti gannyen, nou ti anba linpresion ki apre ki nou pe vot sa bidze, bann diskision ti pou gannyen antame avek bann staff sa departman. Monn site dan mo matter of privilege bann eleman ki Vis Prezidan ti dir, e ou'n kapab, mo krwar, Mr Speaker, regarde oumem atraver video YouTube. Monn pran exakteman sa ki'nn gannyen dir, kot Vis Prezidan ti dir ki pou fer zefor maximum pou gannyen fer ki sa bann dimoun pou gannyen anploye, mem ed zot ek enn travay dan sekter prive, me i pa pe donn lasirans ki bann dimoun pou gannyen reanploye. Me sa ki mo konserne avek, Mr Speaker, se lefe ki mem letan ki Vis Prezidan ti dan Lasanble pe dir nou sa, bann let redundancy ti'n fini gannyen ekrir pou sa bann travayer. I inkli plizier madam ladan, depi le 25 Fevriye. So, si le 26 Fevriye nou ti pe diskit sa bidze, gouvernman, Vis Prezidan ti konnen pou dir nou pe fer redundant sa bann dimoun, inkli sa bann madam dan sa departman. Enn lot eleman inportan, se lefe ki lartik 93(1)(b) i fer kler ki Lexekitif, atraver Vis Prezidan e Minis, i kapab vinn devan Lasanble pou explik enn size ki tonm dan zot responsabilite. E sa lobligasion ki Konstitision i mete lor Lexekitif, vedir ki Lasanble devret gannyen linformasion lor enn size ki kestionne. Mo le osi aport a latansion Lasanble ki nou ena nou National Assembly Members Privileges and Immunities Act, ki fer kler ki, dan son lespri, sak dimoun ki konparet devan Lasanble bizin donn Lasanble tou linformasion e tou linformasion posib ki a son dispozision. Mo le osi met devan Lasanble ki ler nou ti kestionn Departman Public Administration regarding bann let redundancy, ankor enn fwa, ni Vis Prezidan nor the Chief Secretary pa ti ofer okenn linformasion regarding bann redundancies ki'nn fini komanse, ki ti gannyen konfirme selman par Minis Zialor, ler li ti pe reponn kestion, kot li ti admet, e mo apresie fransiz Minis Zialor, kot li ti admet, wi, i riske ena redundancy e ki NSC sa letan ti pe koumans redundancy. Mr Speaker, i rol Lasanble pou rod leklersisman lor bann size ki devan li, e mo krwar i inportan ki dan sa kontex, lefe ki Vis Prezidan pa'nn donn Lasanble tou linformasion, mo krwar Vis Prezidan i devret fer enn apology avek Lasanble, e ki dorenavan, tou linformasion ki Lasanble i bizin, nou devret kapab gannyen li lor moman ki nou demann kestion lor sa size. Mr Speaker, i pertinan ki nou pe diskit enn matter of privilege ki konsern plizier madam ki pe perdi zot louvraz a sa moman, E mo ti a kontan ki Lasanble i pran sa o serye e ki nou kapav gagn en ruling e en larepons lor sa size o pli vit posib. Mersi, Mr Speaker. Mersi, Onorab. I ena de pwin dan ou prezantasion. Enn, se ki ou le plis linformasion lor program redundancies dan gouvernman. E de, se ki Vis Prezidan Ahmed Afif, i pa'nn donn tou linformasion oubien inn mem mislead Lasanble lor sa size ler i ti vinn reponn kestion lor bidze bann antite anba son responsabilite, sirtou lor Departman Linformasion. Lor kestion linformasion lor redundancies, biensir, Onorab Leader Lopozision, parey tou lezot manm, i ena tou drwa pou gagn sa linformasion. Sa lartik Konstitision ki Onorab Pillay inn fer referans avek, inn mansionnen, lartik 93(1)(b), i provizion ki aplik pou question time dan Lasanble. I dir ki Vis Prezidan oubien minis i bezin vinn dan Lasanble pou reponn kestion bann manm. Me Onorab i konnen ki pou lemoman, nou'nn sispann question time akoz nou pe pran Appropriations Bill, e sa i parey prosedir Lasanble ki'nn etabli. Dan ABC, kot Onorab i enn manm prinsipal, nou ti fer kler ki lezot travay Lasanble i gagn sispann pou lemoman. Nou ti fer leksepsion pou bann bills irzan ki ti pe vinn devan nou. Anmemtan, mo ti dir ABC ki si bann manm i ena kestion irzan ki vini, mo kapav ed zot gagn linformasion ki zot bizin, e sa mo pe fer. Alor, mo pe kontigne swiv prosedir ki'nn etabli. Kestion ki Onorab inn demande lor redundancies i inportan, biensir, me mo pa krwar i enn emergency, alor i napa rezon sanz lord travay Lasanble. Si Onorab i santi ki li le enn larepons irzan lor size redundancies, enn opsion se ki nou soumet enn kestion pou enn repons an ekri. E mo ava demande ki sa i gagn adrese. Si Onorab i le revwar prosedir sispann question time pou lemoman, i kapav lev sa kestion dan ABC. Alor, mo pa santi ki privilez sa Onorab oubien privilez Lasanble inn gagn afekte dan sa ka, akoz son posibilite demann kestion i ankor la, e mo'nn prezant diferan opsion pou ki i kapav gagn larepons. Lor size Vis Prezidan, ki i pa'nn donn linformasion oubien ki inn mislead Lasanble, mo pa krwar sa i leka. Mo krwar Prezidan inn reponn sa bann kestion ki ti gagn demande an zeneral, me i pa'nn al an detay. Alor, mo pa war zistifikasion pou dir ki Vis Prezidan inn mislead Lasanble, e alor mo pa war ki okenn privilez inn gagn afekte. Me si Onorab i santi ki ena enn kes kot enn privilez inn gagn afekte, la i kapav amenn enn mosion anba Standing Order ki permet li fer sa devan Lasanble, e Lasanble i a pran sa osito ki posib par nou program travay. E la alor, nou program travay a gagn determine dan ABC, parey nou fer toultan. Alor, mo santi ki, wi, Onorab inn lev enn kestion kot i anvi gagn linformasion, me mo pa santi ki son privilez inn gagn afekte, e mo santi pou dir sa prosedir i ankor ouver pou li gagn linformasion ki i bizin. Alor, Onorab, la i la mo repons lor ou matter of privilege. Onorab, mo le dir ki mo pa pou antre dan enn largiman lor la. Si ou pou fer enn pwin, mo pa pou antre dan okenn largiman lor sa desizion ki mo'nn fer, me ou kapav met okenn kiksoz anba mo latansion, vitman, silvouple, wi. Mersi, Mr Speaker, pou ruling. Premierman, mo le met a ou latansion nou National Assembly Members Privileges and Immunities Act, spesifikman seksion 14. Seksion 14, son lespri e son lintansion, i ve dir pou dir okenn dimoun ki konparet devan enn komite Lasanble oubien gagn summon pou vinn Lasanble, i bizin donn linformasion. Mo pou lir ou seksion 14(1), seksion 14(3)(b). Except upon the direction of the President, a person shall not refuse to give before the Assembly or committee evidence relating to the correspondence of any civil department to any matter affecting the public service, and secondary evidence shall not be received to be produced by the Assembly. Sa i vedir ki lintansion e spirit nou National Assembly Members Privileges and Immunities Act, i vedir ki okenn kiksoz ki konsern public service, nou Lasanble i bizin kone. Deziem kiksoz ki mo le met devan ou, Mr Speaker, se ki ou linterpretasion 93(1)(b), i pa neseserman korek. Mo pou relir 93(1)(b) avek Lasanble pou linformasion piblik. For the purpose of dealing with any matters arising in the Assembly or explaining to the Assembly any matter which falls within the Vice President's or Minister's responsibility. 93(1)(b), 93 i pa neseserman zis pou kestion. 93 son sapo, i lir koumsa: The Vice President or Minister may attend meetings of the National Assembly, A, for the purpose of presenting a bill in connection with proceedings, B, for the purpose of dealing with any matters arising in the Assembly, nou pe deal avek bidze, alor si en matter arising in the Assembly, and C, for the purpose of answering a written question from a member. Ou a note, Mr Speaker, ki dan mo matter of privilege, mo'nn sit 93(1)(b). E dan sa kontex, Mr Speaker, mo maintain ki ou devret konsider sa de linformasion ki mo'nn met devan ou an relasion avek ruling ou'nn gagnen, e ou ava donn mwa ou larepons lor la pli tar. Malgre ki ou'nn dir mwa pou dir mo pa kapav evit deba. Mersi, Onorab. Mo'nn konsider tou sa bann pwin ki ou'nn leve e mo'nn pas lor la. E dan mo ruling, i inkli konsiderasion pou sa bann pwin ki ou'nn met devan. Alor, nou a tenir bann opsion ki mo'nn met devan ou pou nou kapav prosede avek sa pwin. Mersi boukou. Nou a pas dan staz komite pou nou repran deba lor Appropriations Bill. E avek sa, mo a demande ki nou apel minis e son delegasion. Bonzour minis e ou delegasion. Madam Clerk, i paret mwa, ah non, monn war, mersi. Eskiz mwa. Nou ena avek nou Madam Marie-Céline Zialor, minis pou Family, Youth and Sports, e osi Msye Damien Tezier, sekreter prinsipal dan Finans, Madam Nelly Kuppusamy, direkter pou Public Budget Management dan Minister Lafami, Youth and Sports, e lor kote Seychelles National Youth Council, nou ena Madam Penny Belmont, son Chief Executive Officer, e Madam Natasia Bond, Accounting Officer. Nou pe pran bidze pou Seychelles National Youth Council, lor paz 233 ziska 237, pou enn bidze 20 561 000 roupi. E minis, mo va invit ou fer enn lintrodiksion lor bidze, please. Mersi. Mersi, Mr Chair. Mo ti a kontan dir bonzour tou dimoun dan lasal, tou dimoun ki alekout, e mo zwenn Lasanble Nasional pou swet tou bann madam isi prezan avek bann madam ki alekout enn bonn fet, e dir zot pou dir pandan sa bann moman insertitid ki nou pe viv, nou bann madam Seselwa, nou boukou pli for ki nou krwar. E avek sa, mo ti a kontan fer lintrodiksion pou sa bidze nou ape demann Lasanble Nasional pou aprouve. I enn rediksion apepre 6 milyon. E sa rediksion i akoz bann levennman ki Konsey Nasional Lazenes ti abitie fer, inn ena enn rediksion. Enn definitivman akoz bann restriksion saniter ki nou'nn vwar akoz COVID, me selman akoz bann restriktirasion ki nou pe fer pou ki sa konsey i sanz son fonksion, i fer parey enn konsey e plito pa kouma enn lazans, e pou nou osi invit bann diferan groupman dan pei pou zot take enpe ownership, pou zot kapav osi fer sa bann aktivite dan plas zis gouvernman ki fer sa bann aktivite. Apre pou nou kapav elev enn tigit e fer enn tipe plis profesionel louvraz ki sa konsey i fer. E mo krwar ki so CEO i la, i ava kapav donn nou plis detay. E avek sa, mo ti a kontan konklir sa lintrodiksion, Mr Chair. Mersi. Mersi. Tenir enn ti kou lame anler, silvouple. Mersi. Mo espere mo'nn gagn tou dimoun. Nou ena boukou, boukou kestion. Sa peryod pou ale ziska 10h30. E nou'nn pare pou komanse. Mo a komans laba avek Onorab Monthy. Bonzour Mr Speaker, mersi Mr Speaker. Bienveni Minis avek ou delegasion. Mo ti a kontan demann, mo remarke ki ena enn rediksion masiv dan rent anba toulede program. Donk, si ou ti kapav donn nou enn lexplikasion kwa ki'nn fer sa rediksion. E apre dan enn ou bann challenges, mo'nn remarke ki i ena inefficient procedure in place for approval of activities at district level. Donk, explik nou enpe ki sa bann difikilte, akoz manda SNYC se pou organiz bann aktivite pou bann zenn. Donk, si ena bann prosedir ki pe anpes sa arive, kwa ki zot pe anvizaze fer pou ki sa i gagn remedie? Mersi. Mersi, Onorab. Minis, parey labitid, ou panel, ou a lev lame si ou pou reponn, oubien indike lekel ki pou reponn, silvouple. Mersi, Mr Chair. Mo a demann CEO pou pran toulede kestion. Mersi. Mersi, CEO, wi. Mersi, Chair. Bonzour tou dimoun. Bonzour tou Onorab. Premie kestion i konsernan nou rent. Nou ti pe servi plis landrwa pou nou fer bann aktivite, akoz nou ti anba SACOS Tower, kot nou ti servi senk floor. Me avek sitiasion eleksion lannen pase, nou ti bezwen share nou bann lasal avek Electoral Commission, ki ti fer nou'nn bezwen sorti lor de floor, donn zot, e nou, nou'nn move pli anler. E ki nou pe fer, nou pe servi bann lezot distrik pou nou sey kapav fer nou bann aktivite. E parey ou vwar, dan letan COVID, boukou aktivite ki nou ti fer anba ki santralize, nou'nn bezwen tire akoz sitiasion COVID. E prezan ki fer, nou rent pou de floor ki nou ti pe servi, nou'nn koupe, nou pe servi zis trwa floor ki fer rediksion dan nou rent. Sa premie. Ou deziem, ou'nn vwar nou bann challenge. Nou ti annan en larzan ki ti al dan kominote anba gouvernman lokal pou nou fer nou bann aktivite pou lazenes. Me sa prosedir ki nou'nn mete ladan, ti pe donn nou enpe problem akoz ti annan tro boukou landrwa ki ou bezwen gagn approval avan sa aktivite i gagn fer. Travayer SNYC Youth Worker ti prepar son program. Ler i fini fer son program, i asiz avek son DA, i diskite avek son zofisie dan distrik, i al kot DA, sorti kot DA, desann kot local government, annan de zour i gagn aprouve, annan de zour pa gagn aprouve, lavey ou pe al fer aktivite, annan de ler pankor gagn aprouve. Samem sa ki nou ti met sa bann challenge ki nou ti pe gagne, ki anpes nou annan de ler annan sufficient fund pou nou fer nou aktivite. Sa enn. Deziem, sete osi, parey pou lwe landrwa oubien pou fer serten aktivite, ou ti bezwen esper approval pou fer dan serten landrwa. Or, annan de ler ki rental i sitan o, sa pti bidze ki nou annan par distrik, i pa ti ase pou nou kapav fer nou aktivite. So, samem sa nou list li koman enn nou bann challenges. E la, nou pe revwar, in fact, next week nou annan en meeting ki'nn gagn set ek Minister, avek gouvernman lokal, ki pou nou vwar dan distrik, akoz nou for lo community base, ki mannyer nou pou adres sa bann issue. Nou'nn fini met serten prosedir an plas, ki nou pe diskite ek zot, pou nou annan sa pli vit prosedir e efficient how pou nou fer nou bann program. Mersi. Mersi, CEO. Mo zis bizin mansionn ek bann manm ki ena problem internet e zot riske gagn difikilte gagn kominikasion lor la, e eskize pou sa. Nou a pas lor lot kestion, Onorab Uranie. Mersi, Mister Speaker. Bonzour Minis avek ou delegasion. Bonzour tou koleg onorab. Bonzour Digwa ki alekout. Mo vreman konserne avek lazenes mwan, mo'nn travay avek lazenes toultan e mo bien kontan nou lazenes. Me mo vwar ki sa bidze inn gagn koupe par apepre 6 milyon roupi. Minis, anba current challenges, zot inn fer resorti ki zot ena limitasion linfrastriktir e fasilite pou SNYC organiz aktivite oubien levennman akoz rent i tre o, mem lo nivo nasional e nivo kominoter. E sa pe inpakte lo kalite program ki zot anvi fer. Eski ou krwar sa bidze ki'nn redwir par sa kantite pou rezoud sa problem? Eski zot ena lezot alternativ ki zot pe vinn avek? E mo lot kestion, Minis, i ena pou fer avek priyorite stratezik 2021-2023. Mo war inn met coordinate youth programming and funding support at district and regional level. Eski ou pe dir ki ti napa bon koordinasion e sipor finansie lo nivo distrik e rezional? E ki kalite zot pe vinn fer diferan an relasion avek sa pwin? E mo trwaziem kestion, eski bann departman SNYC i fer enn kalandriye aktivite e zot soumet ek sekretarya ki apre evaliasion i gagn fer lafin lannen? Mersi, Mister Speaker. Mersi, Onorab. Minis? Wi, mersi, Mister Speaker. Mo ava reponn enn bout de kestion, apre mo a les CEO pou li kapav elabore. Bon, premie kestion konsernan sa koupir dan bidze. Nou, wi, mo krwar pou dir avek sa bidze la, nou pou kapav, akoz nou pe sanze, ou'nn demande kwa ki nou pe amenn diferaman. I bann kalite aktivite ki nou pe fer. Nou plito swazir pou fer kalite par lao lakantite. Akoz sa kantite aktivite ki ti gagn fer, e apre ou'nn demann kestion lo kote linfrastriktir, ki ti demann sa kalite linfrastriktir ki ti ale avek sa kalite aktivite ki ti pe gagn fer. Ler prezan sa, nou pe sanz lafason ki sa bann aktivite i gagn fund. Pa tou kiksoz ki merit gagn fund par gouvernman, e nou krwar ki ena enn kantite, par exanp, bann NGOs ki bann zenn zot mem, zot ansarz, e nou pe ankouraz boukou plis sa tou, ki zot vini, zot pran plis ownership, zot pran plis zestion bann diferan aktivite ki ena pou fer avek zenn, sirtou si parmi bann zenn zot mem, e nou pe koumans bann program pou nou definitivman fer kiksoz diferan dan sa fason. Mo pa kone si ou ava kontan leklersisman, apre ou ava demann nou. Mo ti ava invit CEO, Msye Chair, pou li kapav pran sa bout koordinasion e bout evaliasion. Mersi. Mersi. CEO. Mersi, Mister Chair. Mersi, Onorab, pou kestion. Ler ou'nn koz lor aktivite, enn fwa, avek premie ki Minis inn reponn enn bout, avek linfrastriktir. SNYC, an se moman, i pe revwar son program, ki i fer, ki i pa fer, e how to go about it. Zot pou vwar pou dir enn kantite kiksoz pe sanze, e nou pe al plis anver youth-led program avek bann komite ek bann NGOs. So basically, tou sa bann aktivite ki SNYC ti fer limem li o nivo distrik, ki ti group marmay ansam, ti fer bann program ek zot, i pe al sanze akoz sa bann zenn zot mem ki bezin pran zot responsabilite par distrik pou zot fer zot bann aktivite. Nou ena apepre 40 affiliated members ki tonm anba SNYC. E ladan, i ena ki NGOs, i ena ki school based and all that. So, zot basically ki pe al fer zot bann aktivite e nou, nou pa pou bezin sa kantite pou nou lwe landrwa, prepar aktivite parey nou ti fer avan. Sa i premie. Deziem, lo programming osi. So, ler ou pou vwar, nou program i enn tipe diferan ek avan. Akoz avan, youth workers oubien SNYC ti dan tou aktivite. Zot ti prezan pou fer program. Parey ou dir, lazenes i enn pwin for ou konsern. Wi, nou pou kontigne la pou nou donn sa sipor, me selman nou pe les zenn zot mem pran zot bann responsabilite pou zot kapav fer travay ek zot bann group. Byensir, nou pa pe les zot ale overnight, me dousman, dousman. Ok? Trwaziem, ler ou'nn koz lor evaliasion. Nou ti annan, SNYC ti gagn administre anba en board. E bann board members pou tou bann aktivite dan SNYC, be it lazenes, Lasanble, tou sa, se bann zenn zot mem ki fer zot program, ki vinn ek zot proposal. E nou zis nou apiy zot, nou donn zot sa sipor. So, tou le lannen, nou bizin revwar tou sa aktivite pandan lannen ek son statistics, eski inn marse, ki linpak. SNYC, son linportans, se focus, se zenn, e ki linpak nou pe anmennen dan lasosiete. So, wi, i gagn evalie, wi, nou revwar, sanmem sa ki ou vwar aktivite i diferaman. Mersi. Mersi, CEO. Onorab Bastienne. Mersi, Msye Speaker. Bonzour, Msye Speaker. Bonzour, Minis ek ou delegasion. Bonzour tou manm prezan e tou dimoun alekout. Minis, mo kestion i tonm anba current challenges, ankor limited infrastructure facilities pou SNYC organise activities lo nivo nasional e community levels. Mon premie pwin i, mo pou demande, se ki, premierman, mo ti a kontan konnen konbien biro ki annan dan Perseverance ki tonm anba SNYC, vi ki ofisielman nou pe konsider Perseverance de distrik 1 ek 2. Sa mo premie kestion. Mo deziem, Minis, i lor, mo pou refer li strikteman lor sa biro SNYC dan Perseverance 1. Mo ti a kontan demann ou, avek ou delegasion, ki zot pozision e ki fonksion sa biro? Vi ki pou enn bon pe letan, mwa personelman, mo'nn war ki sa biro pa ti pe fonksione, inn reste ferme. E apre ki mo ti rann enn vizit kot sa biro, mo'nn vwar avek mo de lizie ki sa biro ti'n gagn abandone, i ti pe servi kouma enn store, bann kiksoz ki mo'nn war ladan. Alor, sa biro inn reste ferme e nou, anba gouvernman lokal, ou konnen nou ti pe rod biro. Vi ki anba sa bidze la, sa lannen, mo ti a kontan konnen ki pou arive ek sa biro, ki mannyer zot pou servi li, ki zot desizion. Mersi. Mersi, Onorab. CEO. Mersi pou kestion. Mo'nn reponn ou larepons, anefe, pou konsernan sa biro. Nou annan de biro Perseverance. Enn Perseverance 1 ek enn Perseverance 2. Sa enn Perseverance 2 ki ou'nn al vizit, ki zot ti pe demann kestion. Sa youth worker, wi, sa youth worker ki ti ladan, ti dan maternity leave e nou ti'n ferme. Ler nou'nn sorti kot Youth Centre, nou ti annan bann landrwa, nou ti annan boukou lekipman ki nou ti bizin tire la, akoz nou ti pe donn landrwa avek APDAR, ki nou ti napa landrwa storage. Parey ou konnen, nou dan enn SACOS Tower ki nou anler dan letaz, ena lekipman ki nou pa kapab anmennen. Plus, laba osi, nou annan serten lekipman ki nou'nn tire o nivo bann diferan distrik ki nou'nn met laba, ki nou prepare pou nou fer write-off. So, nou pa kapab tir lekipman zete ziska ler nou fini gagn approval avek finance. Wi, nou ankor pe manage sa lofis e right now, nou pe revwar nou program, akoz Perseverance i enn distrik ki ena kantite zenn e ena boukou problem. Nou revwar tou bann lezot distrik, lekel ki pou reste, e Perseverance inn gagn idantifie kouma enn ki pou reste e pe gagn refer e pou son travayer antre ladan. Mersi. Mersi. Onorab Vidot. Mersi, Mr Chair. Bonzour Minis ek ou delegasion, tou dimoun ki alekout. Mo kestion pou panel, eski Minis i kapab eklersi nou Lasanble, si dan sa koupir 6 milyon roupi dan bidze, i tous bann post youth worker, si wi oubien non, ki plan SNYC avek sa bidze 2021 pou servi nou bann youth worker pli bien dan bann restriktirasion ki nouvo gouvernman inn anonse, pou ki nou bann zenn i kontign bien gagn ankadre dan nou sosiete, parey Minis ek PS inn dir semenn pase, an servan nou zoli polisi. E Minis, resaman, Prezidan inn anonse ki Bord Konsey lazenes in gagn aboli, malgre son regilasion pankor gagn amande, ki mannyer gouvernman pe asire ki i annan oversight lor sa konsey la, e antretan ki zot bidze osi i gagn aprouve, ki son lalwa i gagn, avan son lalwa i gagn amande, kan nou ekspekte SNYC inform nou bann zenn lor bann nouvo sanzman ki zot in prononse, akoz i annan zenn ki pe vwar zot pe pas dan boukou difikilte, espesyalman dan sa moman COVID, ki petet i ava amenn zot serten soutien e gidans dan fason pou elev zot, pou donn zot loportinite pou elev zot nivo abilite e biensir aport zot en resours finansiel dan sa moman difisil. Mersi. Mersi, Onorab. Minis, ou a koumanse. Wi, mersi boukou, Mr Chair. Mersi, Onorab, pou kestion. Mo ava fer sa premie kestion sirtou. Apre, mo ava invit CEO pou reponn larestan. Si mo santi mo bizin azoute, mo ava azoute. Sa bidze ki'nn koupe, nou pa'nn koup saler. Salaries pa'nn koupe. Sa i plito aktivite. Bon, pe bann aktivite ki SNYC ki ti pe fer, ki parey mo'nn explike, ki'nn koupe. E eski konsernan pou bann youth worker, i annan en restriktirasion ki pe gagn fer? Wi, zot pou gagn afekte. Mwa, mo ti al personelman depi lannen pase. Mo ti fer meeting e nou ti explik zot. Mo ti al mwa mem, napa personn ki kapav dir pa konnen, akoz avek CEO, avek management antie, nou ti fer meeting avek management SNYC avan, apre nou ti fer meeting avek son board tou, depi lannen pase, akoz nou ti okouran pou dir, anmezir nou pe fer sa bann sanzman ki pe arive, e definitivman sa bann youth worker, akoz sa restriktirasion ki nou pe fer, mo krwar i lie avek ou lot kestion, konsernan linformasion pou bann zenn, apre konsernan la zot pe gagn afekte COVID. La, an se moman, letan nou pe koze pou lazourne bann madam, nou pe fer semenn bann madam, kot Bel Eau, kot Family House, i ena aktivite pou bann zenn fi ki pa'nn gagn lekol. De trwa zot ki pa'nn gagn la pou segonder, nou ena en konsey, en dimoun inn vini, inn ofer son led. Parey mo ti pe dir semenn pase, ena kantite dimoun ki pou ofer zot led, ki pe fer en program careers guidance ansam avek bann lekol ek zot paran, pou regarde ki mannyer nou kapav fer pou nou asiste sa bann zenn fi. Savedir, si nou pe koumans en lazourne, en semenn bann madam avek bann zenn, i montre pou dir nou vreman konserne par sa. E vwala, nou pe sanz sa bann aktivite. E avan sa bann aktivite ki ti pe fer, i ti pe pran en kantite larzan, i ti plito ver kiltirel, ver, nou pa dir sa i pa inportan, nou pe zis koupe pou nou apre invit. E nou pe gagn en kantite bann dimoun prive ki pe vini, bann larestan, sirtou bann zenn zot mem ki anvi fer, sirtou akoz dan restriktirasion, en bout empowerment avek en bout youth leadership ki mo a les CEO explike, kot nou pe al met lanfaz lor la pou nou fer nou bann zenn pli for ankor avek nou filozofi, prensip pou nou montre sa bann dimoun ki mannyer pou zot kapav, zot mem zot pran swin avek zot lekor, anmezir ki nou atrap zot lame, me selman osi fer bann program, boukou program edikasionel, boukou program pou nou kapav relev moral nou bann zenn la konmela. Bon, mo krwar mo pa ava aret la konsernan sa, e mo ava les CEO ki ena plis detay pran sa bann bout kot mo pa'nn reponn. Mersi, Msye Chair. Mersi, Minis. CEO. Mersi, Chair. Parey, konsernan board members, wi, ti ena anonse pou dir bann board SNYC pou arete. Me par kont, sa bann manm board, zot osi bann zenn. So, zot pe kontinyen ede dan program lazenes. Pa akoz ou gagn tire lor board ki fer ou arete en zenn oubien aret ede dan ou travay. Me par kont, youth workers, parey Minis inn explike, nou annan sa, nou pe revwar zot rol. Akoz plizyer fwa, mem lannen pase, ler nou vinn dan Lasanble, nou kontinyen diskit ki travay, ki rol en youth worker, ki zot inn deza demann mwa, mo'nn reponn, e ki valer. E ou pou vwar pou dir nou scheme of service ki ti existe pou youth worker, ti enn tipe ba, e ki nou ti pe rod fason pou nou amelior zot travay. So, youth work, i pou kontinyen existe dan distrik, e nou pou kontinyen pe travay avek lezot zenn. Me, par kont, li pa pou parey avan. So, sa koupir ki ou'nn vwar, sa 6 million, napa nanye pou fer avek zot saler, i plis bann program e sirtou nasyonal ki SNYC ki ti pe fer, samem sa ki ena boukou koupe. Mersi, CEO. Onorab Vidot, nou bizin prosede, mo ena enn kantite dimoun lor lalis. Enn ti leklersisman vitman, silvouple. Savedir, CEO, ou pe dir nou pou dir dan sa bidze, bann youth worker, kantite ki zot annan la, zot pa pe perdi zot louvraz, petet zot pe zis gagn revwar zot bann workload ki zot pou annan. Si ou kapab eklersi. Mersi. CEO, wi. Oubien Minis, wi. Mersi, Mr Chair. Mersi, eskiz nou si nou'nn manke akoz ti ena de trwa kestion. Non, nou pa pe dir sa, nou pa pe dir zot pa pou perdi. Evaliasion pe gagn fer, evaliasion bann louvraz, kalite, kwa ki pou sa louvraz youth worker, ou konnen nou pa pe kapav donn en kantite detay, nou ava done apre, akoz li dan prosedir restriktirasion ki pe fer an konsiltasion avek sa bann dimoun. I annan ki'nn fini gagn plase lezot landrwa, e letan nou pe evalie, nou bizin fran, onet, pou nou, letan kiksoz pa pe marse, pou nou kapav dir, nou krwar inn ler pou nou fer kiksoz diferaman. I riske, parey mo ti dir semenn pase, i riske i annan ki pou perdi son plas travay. I riske i annan ki pou perdi, e si i annan posibilite sa, nou pa kapav plas zot en lot landrwa, nou pou bizin inform zot, dir zot pou nou fer zot konnen lekel. Pou lemoman, nou pankor dir personn pou dir pe perdi, akoz nou ankor pe regarde ki mannyer nou kapav fer li diferaman. Be ou konnen nou filozofi fer gouvernman pli tipti. I pou annan posibleman pou dir ena dimoun ki pou perdi son plas travay, be selman sa bann aktivite avek vizion, avek manda SNYC, pa pou gagn afekte li, li pa pou sanze. Mersi, Mr Chair. Mersi, Minis. Mo pou demann bann manm pou limit lakantite zot kestion, silvouple, akoz ena touzour lezot manm ki pou vini avek mem kestion. Onorab Labonte. Bonzour, Mr Chairman, bonzour Minis avek ou delegasion. CEO, mo ti a kontan demann ou lo kote current challenges, parey ki Onorab Bastienne ti'n demann ou. Vi ki ou'nn dir pou dir i ena en mankman dan linfrastriktir ek fasilite, me selman nou war pou dir Youth Centre, i pe gagn itilize par APDAR, e nou ti kapav petet donn, gagn eklersisman kan ki APDAR pou rann nou nou landrwa ki nou zenn i kapav profite. E dezieman, i baze lor mem kiksoz, mo war ou'nn met sorti 25 000 pou vinn 50 000 pou reparasion kot Youth Centre mem. E eski Youth Department ki pou fer maintenance, ki pou repar sa landrwa ki APDAR inn andomaze, akoz mazorite lofis pe gagn servi par APDAR. Mo deziem kestion, i plizoumwin al lor allowance pou part-time lecturer, mo war inn sorti 210 000, inn vinn 610 000. E mo dernie kestion, permet mwa, Mr Chairman, sa i vinn plizoumwin kot ou manda, ki ou dir pou dir ou donn mem loportinite tou zenn e pou devlop zot dan fason fizikman, spiritiel e edikasionel. Petet lo kote spiritialite, mo ti a kontan konnen ki vreman zot pe fer lo kote spiritialite, akoz mo pa pe war nanye lo kote spiritialite. E pou termine, sirtou lo kote lazenes, Lasanble Lazenes, boukou zenn dan mo distrik pe dir pou dir zot napa latransparans, dan ki fason ki zot selekte bann zenn pou kapav form parti sa Lasanble Lazenes. Mersi. Mersi, Onorab. Minis, wi. Mersi, Mr Chair. Mersi, Onorab, pou bann kestion. Mo pou reponn zis enn premie lo kote APDAR. Ena enn negosiasion ki mo'nn komanse avek Minis Peggy Vidot, pou nou kapav negosie, pou kapav rann SNYC sa landrwa kot APDAR, so bann prosedir pou gagn fer, pou kapav regarde. Zot annan kontra, zot osi lespas pou move APDAR. Dek kouma sa i fer, apre nou ava evalie si ena domaz, si ena okenn maintenance ki pou fer, nou a kapav donn ou linformasion. Prezan, mo ava invit CEO pou li pran, mo krwar ti ena trwa lezot kestion. Mersi. CEO, wi. Mersi, Chair. Mersi, Onorab. Ou'nn demann konsernan allowance pou bann, sa allowance actually, i pa pou bann lecturers per se ki nou'nn mete. Rezon ki nou met sa amount, se nou ena enn program ki apel Young Citizen. Ok, sa program Young Citizen, i pran depi laz 9 an ziska 16 an dan lekol, dan tou lekol. Nou ti vwar pou dir lakantite, nou ena actually right now 7800 zenn ki tonm dan sa program. E nou ti vwar, ler nou ti evalie ankor, ek evaliasion, enn teacher par lekol, i pa ti ase pou nou fer sa fer sa bann program. Akoz marmay bokou, annan zis en teacher avek en group, dizon, annan de ler 52 marmay, oubien nou pe met par rezion, ou annan ou trwa teachers ki pa ti ase pou nou. So, nou ti met, nou, apre evaliasion e avek diskision avek lezot lekol, nou ti deside met en extra, en deziem dan sak lekol. Sa i enn. E deziem osi, nou fer bokou in-house training, or nou bezin fer avek TGMI, akoz SNYC, it's all about empowering bann zenn. So, ou bezin annan, akoz nou bezin outsource bann lecturers oubien bann dimoun andeor pou fer sa bann sesion, akoz andan nou manda, nou avek nou staffing, i pa ase, nou napa, we are not equipped pou nou donn sa bann sesion. So, this is why ou pou war pou dir pou nou inn ogmante e nou ti pe demann plis avek sa. Ou trwaziem kestion, se konsernan Lasanble Lazenes ki ou dir i pa gagn bien reprezante. Lasanble Lazenes i gagn reprezante par bann manm sorti dan diferan lekol, dan distrik, avek bann NGOs. So, e sa bann zenn ki gagn elekte, i pa gagn elekte par adilt, i gagn elekte par bann zenn. Dan sak distrik, i ena en group ki zot apel DYCs, District Youth Committee. Sa District Youth Committee, pa nou ki swazir lekel ki al lor la. Zenn ki deside al lor sa komite distrik. E zot ki fer zot nominasion, zot ki vote pou zot zenn. Once ki zot vote dan distrik pou sa zenn vinn reprezant zot, sa zenn i gagn al dan Lasanble, parey ou vwar nou fer annual meeting, Lasanble osi zot fer pou zot, e la zot, zot ki elekte, ki lekel ki pou vinn zot Speaker, zot Deputy Speaker, zot Clerk. Se bann zenn. Me sa kestion monte de trwa fwa. Nou pa kapav dir zenn lekel ki pou siporte, akoz zot, bokou fwa zot krwar i politize. Nou pa dir zenn lekel ki pou vinn dan bann aktivite, me zenn ki bezin deside. E ler ou, par exanp, mo donn ou en lekol Business Studies. En zenn i pe reprezant lekol Business Studies. Se lekol Business Studies ki elekte son lider kot son lekol. Ler i gagn elekte son lider, e son non, son director oubien son head teacher, i anvoy non kot nou. Sa form, i en form kler ki donn tou gidans ki sa ki ou mete lor la. E nou, nou pa ale pou al swazir lekel ki pou reprezant nou. Mersi. Onorab, mo kone ou ti demann en kestion lor spiritialite. Madam CEO, si ou kapav reponn li dan enn laliny, silvouple, akoz inn demann en kantite kestion. Mersi. Ok. Lor sa enn kestion. Bokou fwa, i ena bokou aktivite ki SNYC i fer ki pa vinn lor televizion, oubien lor Nation, oubien gagn kouver ek media. Ena bokou program ki nou fer, e pa tou sa ki ou fer ki ou bezin dir. Sesel, ler nou pe koz lor moral, nou fer bokou program moral ek valer. Bokou fwa, sa bann program i gagn montre, me bokou fwa osi ki pa gagn kouver. Me par kont, nou travay avek diferan larelizion, par exanp, diferan komite, diferan group, e nou gagn bokou led avek bann diferan, be it kot Katolik, Anglikan, mem Seventh Day Adventist, kot zot vini, zot ede bann zenn pou nou kapav travay ansam, fer bann program. E osi, avek sa program spirituality la, nou gagn bokou bann mizisien osi ki vini, ki fer program avek zenn. Me mem si ou pa vwar, i ena. Petet nou bezin fer enn tipe plis awareness, montre kwa ki nou pe fer la, petet this is sa ki pe manke. Mersi, CEO. Onorab Gabriel. Mersi, Msye Chair. Dir bonzour tou manm. Bonzour panel, minis ek ou panel. Mo pran loportinite pou swet tou madam dan Sesel, spesialman madam Pointe Larue, dan mo distrik, bonn fet. Minis, dan zot challenges and policies, dan AGM, CEO ti fer resorti ki pe etabli enn unit pou media. Eski sa inn fini gagn etabli? I ena apepre 11 priyorite stratezik anba youth policy. Ki manier eski sa bann priyorite stratezik pou dekoul dan nouvo fonksionnman konsey? E pre dan size Youth Centre, monn aprann zot pe sey negosiasion pou al back. Nou konnen pou dir ti enn landrwa kot ti ena ICT, i ti enn sant ti'n fek gagn renovate, e i ena enn bonpe lekipman. computers, lot, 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 ki pou ede dan epanouisman bann zenn. Eski okour sa lannen, sa bann zenn pou ena garanti ki zot pou regagn sa sant? Mersi. Mersi, Onorab. CEO. Mersi, Chair, mersi, Onorab. Premie, seksion media, wi, dan nou AGM nou ti diskit lor la. E ankor, parey Onorab inn demann mwa kestion, i ena awareness ki nou pe fer. Wi, nou seksion media, nou pe travay ansam e ansam avek departman, kot pou nou kapab market plis nou bann, ki nou fer. E osi ed bann zenn, sirtou bann NGOs ki pe vini avek youth-led committees, pou zot kapab montre ki zot pe fer. So, sa media house or media committee i an plas e i dan nou nouvo striktir pou sa ki nou pe fer la avek nouvo konsey. Mersi. Apre, ou'n koz lor YSBs, lor Youth Service Bureau, ki nou ena dan bann distrik. Yes, i ena ki, par kont, ki nou bezin ferme, avek evaliasion nou ti vwar pou dir i pa fezab, kot i ena landrwa kot bann zenn i ena zot internet ki zot pa pe bezin. Me par kont, i ena sa kat landrwa ki pli inportan ki nou vwar i marse, sirtou parey La Digue, Anse Etoile, Anse Royale, nou pa'nn ferme e nou fer sir ki zot gagn pli o nivo. E sirtou Anse Royale, akoz ou konnen i ena liniversite ek lekol pres, boukou zenn i servi plis pou zot vinn fer zot printing, zot bann lezot zafer. So, yes, nou pe kontign fer sir ki sa bann program i an plas, i pa perdi. Me par kont, li pa pou zis en YSB bureau, i pou en sant osi kot lezot aktivite, ek lezot servis i gagn met an plas pou bann zenn pou zot vini. Mersi. Mersi, CEO. Onorab William, oh, sorry, Minis, wi, ou le azout kiksoz? Mersi, Mr Chair. Mon krwar ti ena kestion lor stratezi ki nou pa'nn reponn. Wi, mo a pran sa kestion akoz li koz lor stratezi. Mersi boukou, Onorab, pou kestion. Bann stratezi linplimantasion, i pou enn pe diferan, akoz la prezan nou pou bizin al travay avek gouvernman lokal, kolaborasion en kantite. E avan nou ti pe vwar, i ena enn pe duplication, akoz i ena osi larzan dan bidze ki allocate, ki apel Community Life, ki osi zot fer aktivite pou bann zenn, e SNYC osi ti ape fer. Nou pou, dan sa meeting ki nou'nn targete pou nou fer semenn prosenn, pou nou kapab fer enn pli bon sinerzi, pou nou kapab kolabor enn tipe pli bien. Nou pou inplimant bann stratezi atraver pa zis gouvernman, me selman bann lezot antite, boukou kolaborasion ki nou pou fer dan pei. Mo mazinen petet kekfwa sa i ava reponn ou kestion. Mersi, Mr Chair. Mersi, Minis. Onorab William. Mersi, Mr Chairman. Bonzour, Minis avek ou lekip. Mr Chairman, ti a kontan sezi sa lokazion pou swet tou bann zoli madam, zenn koman vie dan distrik Grand Anse Mahé, bonn fet mama, bonn fet bann madam, osi dan Sesel an antie. Mo kestion i konm swivan. Mr Chairman, mo ti a kontan demann avek CEO, lefe ki bidze 2020, nou ti gagn dir isi dan Lasanble pou dir ou pe travay lor en nouvo scheme of service. Mo anvi demann ou si sa scheme of service fini gagn travay lor la. E sinon, ki bann retar, ki bann difikilte ki ou'n gagnen pou kapab realiz sa scheme of service? Dezieman, i ena bann zenn ki gagn formasion pou form zot ti biznes kot SNYC. Ti ena bann grant, me lor record, i ena ki inn gagn aprouve, zot pankor gagnen. I ena ki pe espere ziska 3 an. Eski sa scheme pou kontigne avek sa nouvo bidze? E finalman, mo anvi demann avek ou, dan sa reform ki zot pe fer la, dan tou bann distrik, nou ena bonpe bann zenn ki pe gagn difikilte pou gagn lanplwa. Eski ena sa sinerzi e kolaborasion avek bann partener, par exanp Departman Lanplwa, Welfare, pou asire ki nou bann zenn zot pa gagn kit deryer? E dernyen, Mr Speaker, mo vwar pou dir bidze inn gagn koupe, me selman letan mo get zot bann performance and program, mo vwar pou dir zot vreman anbisie, e mo anvi demann avek zot, eski sa koupir i pou vreman ed zot pou realiz sa bann rev, sa bann vizion zot anvi fer avek nou bann zenn dan lavenir? Mersi. Mersi, Onorab. CEO a komanse, wi. Mersi, Chair. Mersi, Onorab. Sa scheme of service, parey ler mo ti fek antre kot SNYC, Mon ti vwar pou dir sa kalite travay, sa kantite travay ki youth worker ti pe fer dan distrik, parey mon krwar ena en zenn in ekrir, in dir, zot ti mem manman, zot ti mem youth worker, zot ti mem counsellor, zot ti mem tou dan nivo distrik. Wi, zot ti pe fer bokou, e se sa ki ler mon ti vinn dan Lasanble, mon ti demande pou nou kapab revwar sa scheme of service. Me parey ou konnen, nou revwar enpe, nou pankor kapab ariv lor sa nivo, parski i vinn linpak finansiel, avek osi, avek DPA, kot nou pe vwar ki bann rol bann youth worker i fer dan distrik. Me par kont la, nou bezin met enn hold, akoz, konnen sak dimoun i ena enn nouvo vizion, sak lider i vini, i ena diferan kiksoz ki anvi fer. So nou bezin vwar e adapte ek sa bann nouvo kiksoz ki pe vinn avek. Parey nou vwar la, nou ena sa nouvo restructuring ki pe fer lor nivo SNYC, e la ankor nou bezin regarde kisisa, parey Minis taler inn dir, pou nou donn valer youth worker, pou nou lev son nivo atraver distrik, rezional e internasional, ki mannyer nou fer nou bann program. So, sa scheme of service, nou pa pe kapab tous li pou lemoman akoz sa nouvo restructuring. Dezieman, ou'nn demann mwa konsernan YEB, sa scheme ki ti annan. Ler Prezidan ti anons son bidze, ti dir pou dir i annan sa bann grants, me selman i pankor donn nou indikasion kote i pou tonbe e lekel ki pou zener sa bann larzan. Avan, ti tonm anba SNYC, ti annan enn bout ki ti tonm kot nou, tipikman zis pou lazenes. Me from now on, i pa'nn vinn dan nou bidze, i pa dan nou bidze. So, mo pa pou kapab explik ou, mo pa pou kapab dir ou kan ki pou komanse e ki mannyer, how it's gonna go about, ok? Sa deziem. Trwaziem, ou pe koz lor nivo distrik, lanplwa. Nou annan enn nouvo fason fer kiksoz, e la ankor, nou pe travay ek lezot lazans. Par exanp, employment, dan nou empowerment section, nou annan enn bout osi ki tonm for, nou pe met plis lanfaz lor employment. Nou ti annan sa seksion depi avan, me selman la nou pe revwar li, ki mannyer nou pou ed bann zenn, mem avan zot fini lekol, ki nou kapab ed zot, plas zot, mem fer bann sesion ki nou anvoy zot dan bann diferan landrwa, pou zot vwar, familiariz zot lekor avek bann diferan travay pou nou kapab ed zot gagn lanplwa. E enn lot ou'nn dir avek sosyal. Sa, lor nivo departman, minis, i annan enn travay ki i pe fer konzwintman avek bann lezot departman, me selman i met nou azour pou nou kapab organiz nou osi pou nou kapab travay ansam, pou nou kapab ed bann zenn, swa ki bizin lasistans oubien ki bizin lanplwa. Mersi. Minis, wi. Mersi, Mr Chair. Mersi, Onorab, pou kestion. Mo ti ava zis kontan azout enn ti bout lor sa kote sa YEB. Enn kestion ki ou'nn demande ki nou pa'nn reponn konsernan sa bann ki pa'nn gagn disburse. Wi, i annan, e letan nou'nn vini, bann anomali, e mo ti pe gagn kantite konplent avek bann zenn ki'nn apply, ki ti annan, i annan enpe kiksoz ki pa add up. Ler prezan mo ti zwenn avek son chairperson, sa board, nou ti explik serten kiksoz, e li osi, li ti konfirm avek mwa pou dir li pa ti okouran ki ti ena bann kiksoz ki ti pe arive, e vwala, nou ti pran enn desizion, nou'nn dir, be non, nou pa pou kapab kontigne avek sa, e i annan dimoun ki'nn gagn pran aksion disipliner avek li, pou nou fer sir ki nou pa repet ankor sa bann aksion. E apre, konsernan sa bann zafer, enn ti bout larzan isi, enn ti bout larzan laba pou antreprenarya, nou'nn deside ki pou ena enn antite, ki apre i ava gagn anonse ki tou dimoun i ava kapab gagn akse avek finansman pou biznes. E kot SNYC zot, zot pou annan program anba leadership pou bann zenn antreprener ki plito pou fer avek, pa pou donn zot finansman, me pou donn zot kapasite pou kre bann platform, even nou kapab fer bann platform envestisman ansam avek Minister Devika Vidot pou regarde ki mannyer nou kapab donn sa sipor, facilitate sa pou donn sa led, be selman pa ankor pou kre enn bidze pou nou kapab nou pe distribye finansman. Pou lemoman, mo pa krwar pou dir SNYC i annan kapasite pou li kapab fer sa. Apre, konsernan bann program, eski sa bidze pou kapab delivre? Wi, akoz ou konnen nou bizin fer kiksoz fason diferan. E enn kantite fwa, mo kontan adopte prensip ki nou apel working smart. Konnen, ou pa neseserman fode fer kantite kiksoz, swa depanse kantite larzan defwa pou gagn rezilta. Si nou anmas linformasion enn tipe plis, ouswa nou servi linformasion ki deza la, apre nou travay kolaborasion tre for, parey nou ti dir, lazenes, Nou ena enn par dan bidze tou dimoun nou. Akoz lazenes se partou e nou, nou mazine pou dir nou kapab definitivman travay enn tipe pli smart si nou travay ansam, nou koz avek boukou plis dimoun pou nou kapab vwar ki mannyer nou pou kapab apre osi fer lazenes, nou bann vizion ki nou ena ek sa program, i pa pou zis avek sa bidze, sa program nasional. Mersi boukou, Mr Chair. Mersi. Onorab Cosgrow. Bonzour Mr Chair, bonzour tou dimoun, bonzour tou bann madanm, bonn fet madanm, tou bann madanm, espesialman bann zenn madanm. Ozordi nou pe koz de lazenes, espesialman bann zenn madanm ki pe ekout nou. En swe spesial bonn fet madanm pou CEO Belmont. Mr Speaker, lazenes nou dir se larelev. Nou war ozordi Sesel ki lazenes i partou dan tou domenn nou sosyete. E Minis in dir lazenes i dan tou bidze. Mon dakor avek ou, Minis. Nou war ozordi lazenes pe fer zot mark partou dan tou domenn nou sosyete. Sa i akoz zot in gagn sans pou zot epanouir, zot in gagn sans pou zot partisipe, e zot in gagn sans pou zot osi fer desizyon. Now, mwan mon kestyon i vin lo kote gouvernans SNYC. In gagn dir ki pou dir dezorme SNYC pou nepli annan sa board. Minis, mon ti a kontan konnen ki kalite or ki mod gouvernans ki zot pe anvizaze anmennen pou SNYC. Dan lepase, lazenes in fer kontribisyon for dan ki mannyer sa lorganizasyon i bouze. Now, ki kalite sistenm gouvernans ki zot anvizaze anmennen, e eski lazenes pou form parti sa decision making dan sa lorganizasyon? Akoz i pou zot, i annan serten linspirasyon, e mon pe gete si zot pou form parti sa decision making pou fer sa lorganizasyon marse. Mersi boukou. Mersi. Minis. Mersi, Mr Chair. Mersi, Onorab, pou kestyon. Wi, mon krwar taler ti demande sa kestyon, eskize, mon pa'n reponn, lo kote gouvernans. Ler nou pe regard gouvernans, i pa zis pou SNYC, i pou larestan, NSC osi tou. Kekfwa zot ti'n manke semenn pase, ki pou napa board. I en desizyon nasyonal pou regarde lekel bann antite ki bezwen annan en board, apre lekel ki pa bezwen annan en board. SNYC in tonm, e nou pe koz lo SNYC ozordi, be se menm prensip pou tou bann larestan konsey, tou larestan konsey ki tonm anba nou portfolio. Rezon prensipal, se akoz letan nou pe, tou fason nou pe regarde, evalye kontribisyon. Sa ansanm avek departman, ansanm avek tou dimoun ki ti la mem avan mo vini, regarde, eski ti pe bien gagn, eski ti pe gagn gouverne? E letan nou'nn vwar enpe bann kiksoz, nou dir, be, kekfwa annou revwar sa gouvernans, e letan nou met lor latab, prezan nou'nn dir, be annou regard gouvernans pou en bonpe bann antite. Eski nou bezwen, akoz nou pe koz lo tir sa bann kantite layer ki annan. E ki mannyer prezan, ou kestyon i valab, ki mannyer prezan sa pou gagn ranplase? E tou respe ki mo annan pou bann dimoun ki'nn la, ki'nn lor board, nou pa ti donn zot ase kapasite, tou fason, pou zot kapab gouverne. E si ou demann mwan, ler mo pe regard kiksoz, i ti napa gran gouvernans tou fason. Annan ler nou met bann striktir, pa akoz pou nou fer plezir serten lotorite internasyonal ki demann nou, nou bezwen zis fer. Pei tipti li, pa parey bann gran pei kot ou bezwen sa kantite. Pou nou, nou pa bezwen, omwin ki mannyer ki nou fer kiksoz. En kantite fwa ou annan zoli striktir lor papie, ou fason inplimante, mo krwar sa inn gagn sorti dan Lasanble oparavan, ki fer diferans. E vi ki nou pe dir ki SNYC pa pou kontrol tou aktivite zenn ki pou fer, i pe large, i pe les larestan ownership, sirtou bann zenn, fasilite zot, zot vini e dir nou ki kalite aktivite, kwa ki zot anvi, zot vinn avek bann program, nou pou siport zot. E ena en kantite ki pe vini, nou pe lans lapel, bann ki ena bann program, par bann zenn sirtou, pou zenn, vini e nou siport zot 100%, donn zot sa sipor pou zot kapab inplimant bann program. E nou pe mazinn zenn pou vinn dirize, nou pa kapab toultan nou dirize. Nou pe dir zot vini, zot dirize. Nou, nou deryer zot, nou pouse, nou fer zot ale, e ou'nn bien dir pou dir zot ena kapasite, boukou kapasite, e zot kapav fer sa. Mo krwar petet mo'nn reponn enpe ou kestion. Mersi, Mr Chair. Mersi, Minis. Onorab Porice. Mersi, Mr Speaker. Bonzour tou dimoun ki alekout. Bonzour bann MNAs. Bonzour Minis avek ou delegasion. Mo kestion inn deza gagn reponn enn tipe, me selman mo pou vinn dan enn lot fason. Avek sa linplimantasion sa polisi, konbien youth worker zot pou ena, e si zot pou lor nivo distrik oubien rezional? E osi, ki kalite, si zot ena ankadreman ki zot pe fer avek sa bann youth worker, par lafason ki zot pou travay avek bann zenn dan distrik. Mersi. Mersi. CEO. Mersi Chair, mersi Onorab. Ler nou pe revwar ek sa nouvo new structuring, pou napa dan sak distrik en youth worker parey ti ena avan. Swa i pou rezional, swa i pou depan program. So, ler ou garde, avan ti ena enn dan sak, apre ou ti ena en leader par lao ki ti fer rezional. So, tousala i pe sanze. E wi, avan ki zot antre, anefe, la nou pe travay lor met sa an plas, epi zot pou gagn advice lekel ki pe reste, lekel ki pou al dan diferan seksion, plus ek son training ki pe gagn fer. Tou sa ki bann restructuring ki nou pe fer, i anliny avek zot capacity building, epi vwar ki zot pe fer pou kapav ankadre zot, pou zot kapav al empower sa bann ki nou pe dir youth-led program avek bann NGOs. So wi, nou ena en travay ki nou pe fer ek zot. Mersi. Onorab Lemiel. Mersi, Mr Chair. Bonzour Minis avek ou delegasion. Bonzour tou mo bann koleg, manm onorab, tou dimoun ki alekout. En bon pe mo bann kestion inn gagn demande, Mr Speaker, me selman mo santi ki i ena serten kiksoz, i ena serten pwin ki merit petet gagn ranforsi, gagn reponn enn tipe pli kler. Ok? Mwa, mo enn dimoun ki toultan atas gran linportans a lazenes, e sa parti osi ki mo siporte, nou toultan atas enn gran linportans ek lazenes, e nou toultan anvi ki lazenes i al pli devan. So, Minister, ler nou pe regarde lor kote, par exanp, ou'nn fini dir nou lor kote young entrepreneur, sa zot inn fini pran en desizion lor kote pou al gagn gouverne par en lot lazans. Eski ou ena statistik la ozordi, ki kantite zenn ki'nn gagn asiste anba young entrepreneur, petet pandan sa dernyen 4 an, 5 an ki'nn pase, ki kantite young entrepreneur ki'nn gagn asiste e avek konbien som zot ti gagn asiste? Lot kote, nou pe vwar ki lor kote service delivery, i ena en kantite sanzman in terms of service delivery lor nivo bann distrik ki bann youth worker ti donnen. Vre, i ena landrwa ki ti mars tre bien, i ena landrwa vre pa ti pe mars tro bien, me ki ti kapav aranze. So, dan revi, zot inn touse lor la. Mo ti a kontan gagn enn tipe lexplikasion deeper. Dan revi ki zot inn fer dan zot bann program e servis anliny avek zot nouvo polisi SNYC, donn nou enn tipe plis detay, kwa ki'nn sanze, ki bann revi mazer ki zot inn fer ladan, dan sa polisi SNYC, ki pou sanz sa fason travay lor kote distrik. Youth Service Bureau. Nou kapav pran sa bann, Madam Lemiel. Mo krwar. Dernie sa. Ale, vitman. Youth Service Bureau, Minis, ou'nn koz lor la. Mersi pou ena enn Anse Royale. I pe fonksionn tre bien. Parfwa ou war lespas i tro pti, en. I tro tipti. E osi bann servis ki zot pe donnen, petet enn ler i demann regete, i demann ranforsi enn tipe servis ki zot pe donnen. Me selman par kont lespas i toultan en problem. Mo ti a kontan konnen an term rent, konbien zot pe pey sa biro kot SNYC? Akoz avan sa, si mo pa tronpe, ti pli enn ti room, e petet zot inn pran de pou fer vinn enn sel. I don't know ki mannyer inn vini, me selman mo war li enpe pli gran. Konbien zot pe peye pou rent pou lofis kot SNYC Anse Royale? Mersi. Mersi. Minis, ou kapav koumanse? Wi, mersi Mr Chair, mersi Onorab pou bann kestion. Lor kote statistik lor YEB, konbien ki'nn disburse, mo ava regard avek CEO, avek Miss Bond, si ena linformasion pou donn nou la, si nou napa, apre nou ava fer ou gagne. Lor kote, mo sey re-explik ankor enn tigit konsernan kwa ki'nn sanze, ki sa revizion ki pou fer. Premie revizion, kler, sete duplication. Ti ena enn kantite, ler nou'nn asize met bidze ater, regarde tou bann minis, i ti ena enn kantite duplication enn tipe partou. Prezan nou'nn kalkile ki mannyer nou pou kapab, ou konn ena ler diferan kiksoz, diferan lazans pe fer mem kiksoz. Li pa tro tro enn move kiksoz li. Selman letan ou dan enn peryod kot ou pe koup bidze, ou napa larzan pou depanse, ou bizin fer serten desizion. Apre osi, parey mo pe dir, bann transformasion ki nou anvi fer, kolaborasion, nou pe ankouraz sa travay kolaborasion sirtou avek departman lokal, gouvernman lokal, ki pou ena, e kot gouvernman lokal, zot osi zot ena bann dimoun ki kapav fer enpe sa louvraz ki youth worker ti pe fer. So, i pou ena bann, vwala akoz nou pa kapav donn tou bann detay, nou pankor zwenn avek sa bann dimoun pou nou met tou sa detay, me selman nou ava kapav vini enn lot zour pou nou kekfwa petet donn plis explikasion. Letan sa inn gagn fer pou nou kapav vwar vreman ki kalite laform, ki kalite model sa i pou ena. Lor kote model dan limem ni striktir konsey, sa i kler, e biento CEO pou al lor media pou li kapav explik enn tipe plis tou lor bann diferan, ena kat gran mazer pilie ki pou ena dan konsey, konpare avek petet mo krwar ti ena enn tipe plis oparavan, ki mannyer ki nou ape koz boukou lor empowerment, devlop kapasite, e vwala akoz nou bizin, ou konnen i ti gro, ti ena enn kantite dimoun pe travay, ler selman ou pe rod bann dimoun avek bann servis spesifik. Nou pa ti pe gagn, e ou bizin fer lespas pou nou kapav amenn bann dimoun ki ena bann kapasite spesifik pou nou kapav travay avek. E par exanp, mo donn ou enn sinp lexanp. Ler nou pe regard bann problem latitid ki pe leve avek bann zenn, i ena detrwa ki sorti, so lorizinn i medikal. Ler zot ariv adolesan, kot SNYC deal avek, kekfwa ti napa kot SNYC bann dimoun ki spesialize ladan pou kapav donn sa bann servis avek bann paran, avek bann adolesan. E lor sa kote youth wellbeing, ki taler mo krwar Onorab Labonte inn demann lor spiritialite, sa osi tou i ava antre laba, lot kote karyer, nou ti napa, nou bizin fer lespas pou nou kapav amenn enn servis pli spesialize, e osi tou letan nou pe regarde a internasyonal ki son, nou pe benchmark, nou met standar pou nou lev enn tigit sa bann standar osi tou. Sa osi tou i enpe bann rezon det e akoz e ki sa bann kiksoz an plis ki nou pou amenn. Mo ava demann CEO prezan pou li reponn sa de lezot kestion. Mersi, Mr Chair. Mersi, CEO. Mersi Chair, mersi Onorab. Lor kote entrepreneurship, ou ti anvi nou kapav donn ou bien exakteman spesifik biznes, kalite e lakantite ki'nn kapav. Me pou la, mo kapav dir ou, 2019, nou ti gagn zis 1 milyon. Dan sa 1 milyon, nou'nn ed 14 zenn dapre zot natir. E sa i diferan. I annan ki gagn enn masinn 7000 roupi, i annan ki gagn enn 100 000 roupi, i annan, i depan ou nature of business. So, ti annan diferan biznes. Me par kont, lannen pase, 2020, nou gagn 1.9, ki enn tipe plis, ki akoz ler nou ti vini, nou ti diskite, nou ti vwar pou dir i pa ase. Boukou zenn i bizin start-up, sirtou kapital, i pa ti ase, samem sa nou ti gagn 1.9 lannen pase, ki nou kapav ed 33 zenn. So, nou lakantite i monte. Me selman par kont, ler, by the time larzan pe fini, ou ena kantite zenn, parey Onorab inn demande, ki inn vini, inn fer so laplikasion, inn vinn pitch, be nou pa ena larzan pou nou donnen akoz larzan ti'n fini. So, wi, sa program ti mars bien, e nou kapav fer zot gagn enn kopi lakantite e ki kalite biznes an detay. Bon. Trwaziem, ou ti pe koz lor YSB. Wi, Anse Royale i enn landrwa ki mars vreman, vreman bien. E nou reveni osi laba i bien, me selman landrwa i tipti, napa ase lespas. Nou pe fer serten travay pou nou gard lezot landrwa ki bor ki nou kapav fer sa, me malerezman nou pankor gagn. Nou rent laba, e sa building, anefe, mo bezin al negosie akoz vi ki i tom anba MLUH. E nou rent i 10 500 roupi par mwa pou sa de bout. Mersi boukou. Mersi. Onorab Zialor. Mersi, Msye Speaker. Bonzour a tous. Trwa dan mo kat kestion fini gagn reponn. Me selman petet, atraver ou, Mr Chairman, konsernan building kot SACOS, CEO inn dir nou ki ou ti ena senk floor ki zot ti pe servi, la zot pe servi zis trwa. Eski petet ou kapab dir nou, a ler aktiel, konbien zot rent per month? E avek redeplwayman serten youth worker, eski petet zot pou mazin bouz dan lot lofis kot petet ou pou ena minimum staff pou ou kapab redwir enn tigit osi lor lakantite rent ki pe gagn peye? Mersi. Mersi, Onorab. Mersi Chair, mersi Onorab, mersi Msye Zialor. Mo kontan pou vwar ou dan Lasanble parski ou enn bann zenn ki'nn pas dan tou program SNYC. E mo kontan ou ankor ena sa lamour pou bann zenn. Pou konsernan SACOS, sak floor, pou lemoman nou pe pey nou 154 052.58 sou. E nou pe pey zis trwa, pou lemoman i ariv nou 462 000 par mwa. Wi, nou pe travay avek komite ki donn nou lokasion pou nou vwar, akoz anefe, sanmenm sa, sa vizit inn gagn fer kot APDAR semenn pase, pou zot vwar ki leta i ete, si nou pou sorti, si nou, nou pe bouze, akoz nou, nou pe sey fer fason pou nou cut down lor nou bann rent, pou nou kapab gagn enpe plis larzan pou al dan nou bann program. So, pou lemoman sa, me selman nou pe vwar avek bann diferan program ki nou pe fer. Konsernan youth worker, ou pe dir, me trwa kar sa bann travayer ki la, youth worker ti baze dan distrik. E la, sa bann lespas ki nou'nn pran anler, ki nou'nn koupe, se akoz nou pa bezwen sa kantite lespas, e osi bann program pa pe gagn fer boukou la. So, wi, nou pe revwar tousala. Mersi boukou. Mersi. Onorab Aglae. Mersi, Mr Speaker. Bonzour Minis, e bonn fet madam zot tou. Minis, mo ti a kontan premie war petet eklersi nou, swa CEO, konbien larzan ki zot ti resevwar anba program CONFEJES? E Minis, ou'nn refer sorti ki biento sa larzan, sa lasistans pou program pou lazenes pou gagn rechannel dan en lot direksion. Eski zot pe pran kont ki sa program, li mem li ki anba Lafrankofoni, si zot pe met en lot program pou kapab disburse sa larzan, ki i bezwen reste anba sa minister mem li mem, pa neseserman i bezwen al kot Finans, akoz sa rekomandasion, eski zot pe pran kont sa? E lor size board, mo ti a kontan petet, Minis, ou'nn fer en statement taler pou dir i pa neseserman ki nou swiv bann lorganizasion internasyonal, zot rekomandasion. Mo krwar nou bezwen be careful, akoz semenn pase nou'nn war nou fer lamannman avek diferan Bill pou sekter finansiel, ki si nou pa swiv, nou pou war nou lor en white list ouswa en blacklist. Alors Minis, baze lor sa desizion ki mo konnen pou dir pa tou dimoun ki dakor avek SNYC, ki Prezidan inn met devan, eski zot pe pran kont osi pou dir nou form par bann charter, sirtou sa African Charter, Youth Charter, e baze lor sa, Nasion Zini inn met bann rekomandasion ki bann board i bezwen existe pou asir lademokrasi, gouvernans, okenn konsey lazenes. Eski zot pran kont sa? Mersi. Mersi. Minis? Wi. Mersi, Mr Chair. Mersi, Onorab, pou kestion. Mo a pran sa enn dernie. Apre, pou CONFEJES avek YEB, mo a les CEO reponn. Definitivman, nou pran kont bann konsiderasion, akoz. E nou, nou rode, nou fer enpe homework, nou rode akoz ki tou sa bann antite ti ena board. E regarde e revwar si nou pa an defo avek okenn norm internasyonal dan sa kote. E sirtou bann diferan konvansion ki nou'nn sinyen, nou'nn regarde, nou'nn fer enpe, enn kantite nou'nn avoy kot AG avan, pou nou regarde si pou napa okenn difikilte. Savedir sa bann desizion pa ti gagn pran lezerman. Nou'nn fer enn kantite homework pou vwar si ena kiksoz ki sanze alavenir. Sa bann kiksoz i dinamik li. Si kiksoz ki nou'nn fer, mo krwar mo'nn deza dir oparavan, mo enn dimoun ki pa per, si nou'nn fer fot, nou kapav dir, be ou konn kwa, sa, nou'nn fer fot, nou ava aranze, ouswa bann sanzman ki pe arive la, sa i en keksoz ki mannyer nou pou kapab aranz li, fer li diferaman. Selman pou lemoman, i pa afekte okenn norm internasyonal lo sa ki konsern zer lazans, sirtou akoz lafason ki ou inplimante, ki mannyer ou donn akse, demann se ki ou donn akse zenn e donn zot sans pou partisip dan kontribision bann desizion ki afekte zot. Mersi Msye Chair, mo ava les CEO reponn sa lot de kestion. Mersi. CEO, wi, silvouple. Mersi Chair, mersi Onorab. CONFEJES, i pa nou ki dictate konbien nou pou gannyen par lannen. CONFEJES i depan bann proze ki bann zenn i vini prezante, pitch, i anvoy laba, e zot ki deside dapre proze sa bann zenn konbien pou donnen. So i varye, i ena de ler ou kapab gagn 200 000, i ena de ler. Me par kont, depi ler mo la, 2019, nou gagn plis zenn ki'n gagn asiste, ki'n ariv nou apepre en total 420 000 roupi. So, it all depends ki mannyer sa zenn i gagn prepare pou li prezant son proze, e son proze i gagn pirman zize par CONFEJES. So, tou le lannen i diferan. Ena de ler ou pou ena kat marmay, mem si ou 15 zot ki'n prezante, 20, ou pou gagn kat, oubien ou gagn trwa, oubien ou gagn de. So, it all depends. Me par kont, sa program CONFEJES, ler gouvernman i deside ki mannyer sa bann grants pou gagn disperse, nou kapab montre zot, donn zot sa bann gidans ki CONFEJES i fer, e mem, petet mem keksoz i a gagn aplike kot sa bann zenn ki fer dan local grant, pa gagn asiste, e zot kapab still prezant zot program avek CONFEJES, e kouma i pou gagn zere, apre zot ava pran en desizion. Thank you. Mersi. Onorab Samynadin. Mersi, Mr Chair. Bonzour Minis e CEO e tou dimoun alekout. Mon premie kestion, an liny avek zot priyorite stratezik, kot zot pe revwar zot bann program ek servis an relasion avek nouvo polisi ek manda SNYC, mon ti a kontan konnen, tou an konsideran sa bann reform, ki pou rol e fonksion Lasanble Lazenes, eski pou reste parey oubien si pou ena okenn sanzman? Dezieman, mon ti a kontan konnen lekel ki Chairman Board SNYC, ensi ki son bann manm. Dan sa program grants, konbien larzan i reste ki pankor gagn disbursed e konbien aplikan i reste ki pankor gagn asiste? E par lefe ki i paret inn ena koripsion dan sa bann larzan grants, eski Board pou gagn demande pou rann sa bann larzan ki manke, sirtou par lefe ki dan bann ka ki'n arive, inn ena ka kot larzan pa'nn zame ariv kot aplikan? Mersi. Mersi. Minis, wi. Mersi Mr Chair, mersi Onorab pou bann kestion. Mo a pran sa enn konsernan sa ka ki ou pe dir dernyen la. Apre, CEO i ava donn bann detay lo Youth Assembly, apre lekel ki Chairperson SNYC. Sa YEB, i pa ti pe gagn, letan mo ti pe regarde ki mannyer konpran son striktir. I pa sa ki zot apel en ministerial board, i pa board SNYC. E i en board ki, i dir en ministerial board ki minis ki ti apwinte, minis ki apwinte sa board. E mo'nn fini komans pran zot, taken to task, komans par son chairperson, avek sa bann ka kot larzan pa'nn gagn disburse, kot sa bann fason pou zot koriz anomali, inn deza oparavan zot konnen, oparavan inn deza gagn dir aranze, ki zot pa'nn aranze. E nou ti'n deside prezan sispann net sa bann loperasion pou nou pa kontigne avek sa bann ka. E board SNYC li, selman CEO ki ti la, i a kapav donn nou plis detay. Board SNYC li, i pa ti pe gagn preski ditou akse avek sa bann linformasion. Lo vwala, e vwala kot ti ena, letan ou ena en kantite layers, kot ou ena sa bann keksoz koumsa ki arive. Nou kapab, par exanp, rod en komite ki pa en board, ki diferan dimoun dan diferan kous lasosiete, bann zenn, ki kapab vini kot zot ti pe servi pou zot dimoun i vini, bann zenn i, sa ki nou dir an angle, pitch en lide biznes, son model, e zot deside si sa dimoun i merite gagn larzan, e zot ti pe apwint dimoun ki ti pe disburse larzan. Sa i kapab gagn fer, pa bizin board, avek en komite ki tanzantan kekfwa i a sanz dimoun lor la, ki kapab gagn fer dan enn fason ki taler kot Onorab Aglae demann sa kestion, pou li kapab annan enn zestion, enn gouvernans ki ena latransparans ladan. E mo ava invit CEO pou donn plis detay lor kote fonksion Lasanble Nasional, apre bann manm Chairperson Board. Mersi, Mr Chair. Mersi, CEO. Mersi Chair, mersi Onorab. Mo bizin fer Lasanble bien konpran. I ena de board ki ti ena. I ena en board ki ti gagn elekte, board lazenes, ki gouvern. Apre ti ena en lot board ki en komite ki ti zer entrepreneurship. YEB, CEO avek SNYC limem, pa li ki ti allocate konbien larzan zot gagne, pa ni mwa, me ti en komite, e sa komite ti gagn forme par bann dimoun andeor ki pa tonm dan SNYC. Swa en dimoun ki en banker, for example, ki travay labank, oubien enn ki ena biznes, sa ti bann zenn zot mem ki ti lor sa komite, e zot amount, alokasion larzan, i gagn dir konbien, bann zenn i vini dan Samdi pitch, e zot ki fer alokasion. So, sa, pou servi sa mo koripsion ladan, i pa korek. E nou bizin fer sir ler nou servi bann mo, akoz i pa ti gagn zere par SNYC. The only thing ki nou, nou fer, ler zot fini zot pitching, zot dokiman i gagn konplete, i ena tou, zot peyman i gagn fer. E peyman pa gagn fer ek sa zenn dan so lame, me i pey so bann lekipman oubien kiksoz ki ti bizin. Sa anba YEB. So, de diferan board. Sa enn board ki ou pe koz lor la, ki ou'nn demande, lekel ki ti chairman board SNYC, ti enn zenn fi ki apel Mersha, e li osi ti gagn elekte dan annual meeting ki nou fer toule 2 an, e zot, toule lane, e li ti gagn elekte pou li vinn chairman SNYC, ensi ki tou so bann manm board. Ok? Apre, ou deziem kestion, se konsernan Lasanble Lazenes. Lasanble Lazenes, mo krwar zot tou zot vwar, zot kone, Msye Nadi i konn bien. I en group ki vreman for, ki anvoy boukou lafors ek lenerzi. Pa zis mem lor zot bann mosion ki zot prezante, me osi dan bann travay kominote ki zot fer avek lezot group, avek lezot zenn, mem dan Vilaz Prezidan, dan bann fwaye, nou fer boukou. Sa i pou reste, me par kont, nou pe rod fason pou nou elev enn tipe zot nivo, e osi, ler zot mosion i pase, ler i gagn anvoye dan landrwa konserne, e i gagn pran kont e reponn lapel bann zenn. Mersi boukou. Mersi. Nou pe run out of time, e nou ena enn lot antite pe esper nou. Mon pou pas dernie kestion avek Onorab Pillay avan nou pran vot. Onorab. Mersi, Mr Chairman. Bonzour, Minis avek ou delegasion. Bonn fet, madam. Mr Chairman, mon kestion pou Minis, i al dan laliny sa size gouvernans ki nou pe diskite. Minis, ou ava apresie mon konsern otour sa size redundancies, akoz mon santi pou dir nou pa pe gagn tou linformasion isi kot Lasanble, e ena linformasion pe gagn retenir par gouvernman, pa neseserman par ou minister, me mon ti'n raise sa matter avek Lasanble, so mon ti a kontan ou donn nou enn klarifikasion lor serten size. Premierman, an relasion avek bann redundancies, kan eski zot pou kapav provide Lasanble avek enn lalis bann dimoun ki zot pe fer redundant? Akoz ler nou pe regard bidze, nou pe provide bidze pou saler ki tou dimoun ki sipoze lor zot nominal roll. Nou pa sipoze ena reduction de saler. So, si zot pe fer redundancies, eski zot pe pran nouvo dimoun, zot pe redeploy dimoun? Sa i bann linformasion ki nou ti a kontan gagne, Minis. Lot kestion ki nou ti a kontan klarifie, Mr Chairman, se eski ou minister pa krwar ki deal avek sa board, ministerial board, ki en ad hoc measure, me gard sa striktir kot bann zenn i apwint bann dimoun ki zot le mete lor sa board, parey so charter i komanse? Akoz ler mo pe get ou vizit ki ou ti fer laba le 24 Novanm 2020, Nation ti raport lor la, mo war ou dan portre ankor avek bann zenn madam ankor, enn kantite madam kot SNYC. Mo pa ti a kontan okenn madam ozordi ki nou pe diskit lazourne madam, i perdi zot travay. Parey inn arive dan biro Vis-Prezidan, nou pa ti a kontan sa i arive kot ou. So, mo ti a kontan demann ou si sa i enn kiksoz ki zot pe konsidere ki pou zot deal avek. And then mo dernie pwin, Minister, Petet sa enn kestion, mo krwar ki petet ou devret explik lepep Seselwa. Anba ou minister, kantite sistem gouvernans pe gagn retire e lotorite between the minister and the entity. Par exanp, NSC nepli ena en board, SNYC, mo pa kone si ti ena en konfizion otour lekel ki board SNYC, lekel ki sa board. Eski sa i lapros ki ou pe pran, ki ou minister le pran en lapros pli hands-on? E eski ou pa krwar petet sa i kapav amenn en linterpretasion ki ena linterferans politik dan bann landrwa ki zot fonksionnman i bezwen ganny konsidere koman en tipe pli demokratik? Mersi, Mr Chairman. Mersi, Minis. Mersi, Mr Chair, mersi Onorab pou bann kestion. Lor kote redundancies, si ena, si napa, lekel bann dimoun, nominal roll, nou pe kalkile, nou mazinen pou by lafen Mars. Nou ti'n kalkil pou lafen Mars, depi lannen pase, pou nou kapav fini fer, pou nou kapav donn ou sa bann detay. Pou deziem, lor kote sa ministerial board ki ou ape koz lor la, nou, sa bann board nou kapav, dan plas fer board, nou kapav definitivman fer bann diferan komite, fer bann diferan advisory committee ouswa lezot komite, ki kapav vini, si sa i en konsern lor kote gouvernans, ki pa bann zenn zot mem, ki vinn donn zot lopinion de fason enpe pli formel, de sa fason. Me selman mwan, mo ena konviksion ki ou kapav ena pli zoli striktir. Ki nou'nn vwar lepase, striktir, i ena kantite board, striktir, komite, e i linplimantasion. Mo krwar sa osi, semenn pase, inn sorti for pou dir linplimantasion ki vreman inportan e lafason ki mannyer nou fer kiksoz. Trwaziem kestion, lor kote sa lapros hands-on, ki ou ape dir linterferans politik. Letan i ena transformasion ki pe arive, ki pe gagn fer, i neseser ki nou napa zis enn kalite style kot nou zer kiksoz. Nou bizin ena diferan kalite stil. E letan inn ler pou nou kapav met hands-on. Pou lemoman, mo pe dir ou fransman, wi, mo pe fer hands-on. E mo bizin fer hands-on. Akoz transformasion pa pou arive si nou pa fer hands-on. Akoz nou pe regard enn sistem ki'nn la pou enn kantite letan pou nou kapav fer transformasion. Enn transformasion ki neseser, i pou pran enpe lapros hands-on o komansman. I pou pran. Be sa bann transformasion, bann reform, i ena diferan staz. Sa i son premie staz, apre i pou ena deziem staz ek trwaziem staz, e nou bizin komansman la fer lapros hands-on, apre gradielman pou nou kapav, parey ou pe dir, fer sa bann diferan komite. Be selman, lamazorite bann reform, bann lide fer, pa sorti kot mwa. Demann avek tou, pa sorti kot mwa. Nou'nn fer enn fason fer. Vwala ki mo pe dir fason fer. Nou'nn les avek CEO ouswa PS avek zot tim. Mo pa'nn interfer mwa. Pou zot propoz zot nouvo striktir. Nou pa'nn interfer e nou'nn dir ek zot, al regard diferan kantite dimoun ki ena e pran kont sa bann diferan lopinion sa bann dimoun. E i ena lor kote, nou pe koz SNYC, me lor kote sports ki mo pe pli hands-on, akoz sa kantite kiksoz ki ena pou aranze. Mo pe vwar tou sa bann lasosiasion, tou sa bann federasion e lezot dimoun ankor ki ti la oparavan pou nou kapav fer bann meeting konsiltatif, pou nou konsilte, pou nou kapav pran sa bann desizion. Sa i pa gagn fer ki zis mwa, mo pa enn teknisien dan sa bann field, mo pa fer krwar mo konn tou kiksoz. Nou pe fer sa dan enn lapros vreman, vreman, vreman diplomatik. Me selman, ou bizin enn dirizan ki dirize. E enn ta fwa, mo krwar, vwala sa kot nou'nn fer fot enpe dan lepase. Ou bizin enn dimoun ki dirize. Si ou napa enn dimoun ki dirize komansman, ki pran responsabilite, i dirize, kiksoz i zis gagn fer, sakenn i redi enn kote. E komansman, i bizin enn vizion e enn direksion dan ki kote kot nou pe ale. E mo krwar, Onorab Sebastien, si ou ena enn tipe pasians, gradielman, i pou ena sa bann komite avek sa bann gouvernans ki pou vwar. Be son fason fer, i dan latransparans, apre i gagn fer boukou avek enn kantite konsiltasion. Mersi, Mr Chair. Mersi. Nou pran vot lor Bidze. Onorab Pillay, nou kapav termine pli vit. Mersi, mersi, Mr Chairman. Mr Chairman, mwa, mo le terminn lor enn not ki ozordi of all days, mo pa pou argimant avek ou, me mo le swet ou bonn sans avek lapros ki ou pe pran avek ou minister. E Kont lor si nou war kiksoz pa pe al bien, nou pou dir ou, e nou pou sey nou mie pou asiste, pou fer sir ki bann zenn i gagn lemeyer out of sa bidze ki devan zot. Mersi, Mr Chairman. Mersi pou sa bann parol, Onorab. Nou a pran vot lor bidze pou Seychelles National Youth Council, lor paz 233 ziska 237, pou enn bidze 20 561 000 roupi. Manm ki an faver, lev lame silvouple. Mersi. Okenn ki kont? Mersi, Madanm Clerk. Vot lor bidze pou Seychelles National Youth Council, lor paz 233 ziska 237, pou enn bidze 20 561 000 roupi, inn gagn 24 vot pou, 0 vot kont e 6 abstansion. Alor, mo deklare ki bidze inn aprouve par Lasanble. Nou adjourn e nou a repran 11h15. Mersi.